Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Syukri FIB. So, pada kali ini saya akan berkongsi dengan tuan-tuan tentang keadaan pasaran sekarang ini. So, maybe kita pernah dengar quote yang famous daripada Warren Buffett, legenda pelaburan dunia. Be fearful when others are greedy. Be greedy when others are fearful. So actually kita dekat mana sekarang ni? Adakah dalam market yang sedang greedy? Ataupun adakah dalam market yang sedang fearful? So kalau nak tahu, tuan-tuan stay tune. Saya akan tulis nota saya untuk disampaikan pada tuan-tuan semua. Stay tune. So, dekat mana kita sekarang? Fearful or greed? So, sebelum tu, kita tengok dulu di manakah asset prices sekarang ini berada. So, asset ni boleh jadilah housing, real estate, okay? Boleh jadi dengan stocks, boleh jadi dengan crypto, okay? Boleh jadi dengan commodities. So, dekat mana sekarang instrumen-instrumen ini ataupun aset-aset ini dari sudut penilaian harga dia? So, macam kita tengok kalau dalam pasaran saham, S&P 500, Nasdaq, Dow Jones, semuanya memang sedang keep on making new high, dan lately ni kita dapat sedikit penurunan. Okay, meaning memang asset prices dari sudut saham memang kita nampak begitu meningkat daripada pandemik yang berlaku pada tahun lepas sehingga sekarang ini. Okay, BTC, Bitcoin, maybe naik 200-300% daripada tahun lepas, sehingga mencecah hampir $60,000 pada minggu lepas. Okay, asset prices dari sudut housing prices juga naik juga dengan banyak. Kalau di US memang hot, housing prices memang naik hot. Okay, begitu juga dengan commodities. Walaupun emas nampaknya tak berapa hot, tapi dari sudut lain macam copper, macam perindustrian, semua meningkat. Dan yang paling tak masuk akal ialah bila benda-benda yang tak mendatangkan faedah, benda-benda yang tak ada fundamental, tak ada sesuatu untuk backup value dia. Sebagai contoh, saham GameStop. Basically GameStop ni ialah company yang nak bankrupt. Tapi kita tengok bagaimana dia melonjak naik sampai beratus-ratus peratus, beribu peratus. Memang ada isu di belakangnya, okay? Ada isu di belakangnya tentang short squeeze dan sebagainya. Tapi sebenarnya ada benda yang lebih besar daripada itu. Begitu juga dengan Dogecoin. Apa manfaat Dogecoin? Apa faedah Dogecoin? Sehingga naik beribu-ribu peratus ataupun dengan tingginya, sehingga kan orang yang mencipta Dogecoin ni pun cakap dia pun tak tahu kenapa boleh naik macam ni banyak. Of course di belakangnya kita tahu Elon Musk turut memainkan peranan dengan tweet pasal Dogecoin. Bukan itu saja, banyak kripto lain juga turut meningkat. Okay? Jadi untuk memahami ini, kita kena tengok bahawa apa yang menyebabkan all these asset prices keep on naik. Dan kita faham kalau Nasdaq ada company-company di belakangnya, okay? Saham-saham di belakangnya itu yang berniaga, okay? Dan kemudian mencatat keuntungan, membuat laporan earnings yang bagus, dia naik, okay? That is fine. Okay? Tapi bila aset-aset yang tak masuk akal ni lah, macam saya kata tadi, Dogecoin ataupun kripto yang kita tak sure, okay, fungsi dia, kemudian dengan stok-stok yang dah nak bankrupt semua naik.
Okey, jadi ini menunjukkan bahawa too much money dalam pasaran. Terlampau banyak duit dalam pasaran. Sehingga menyebabkan, sebab bila terlampau banyak duit dalam pasaran ni, mereka tak tahu nak buat apa sebenarnya. Okey. Duit ni yang terlampau banyak di pasaran, dia perlukan tempat untuk pergi, untuk menjana return. Okey, jadi itu yang menyebabkan sampai kalau di US, kalau kita tengok baseball card pun naik beribu-ribu peratus. Itu untuk itu kita panggil exotic punya instrument lah, exotic punya asset. Baseball card lah, benda-benda merchandise yang lama-lama, antiques apa semua naik begitu kuat. Sebab apa? People, diorang tak tahu perlukan tempat untuk duit yang banyak ini, duit yang banyak dalam pasaran ini. So, jadi macam manakah duit ini boleh jadi banyak dalam pasaran? So, untuk menjawab ini, kita kena tengok dengan beberapa perkara. Satu ialah kita tahu stimulus. Okay? Stimulus yang telah dilaksanakan oleh semua negara. Okay? Stimulus ini, kalau di US bernilai bertrilion-trilion dan coming up another 1.9 trillion. Mungkin ada lagi stimulus 2.0, a few trillions lagi. Okey, jadi daripada mana datang duit-duit ini? Government kena print the money. Okey, kena print the money, walaupun bukan print dalam erti kata yang sebenar, at least digitally kena print. Okey, jadi duit ini banyak dalam pasaran. Moratorium yang dilaksanakan oleh hampir semua negara, di mana orang yang rakyat yang mempunyai pinjaman atau apa semua dibekukan buat sementara, tak perlu bayar. Okey. Kemudian maksudnya people got more money, okey, yang dia boleh spend ataupun dia boleh invest. Begitu juga dengan access money yang kalau kita dekat Malaysia ni, kalau kita boleh tengok, kita boleh keluarkan kita punya KWSP yang mungkin bernilai berbilion-bilion. Duit ini semua masuk kembali dalam pasaran. Okey. Jadi ini menyebabkan sebenarnya kebanyakan, walaupun bukan 100%, masih ada golongan yang begitu teruk terjejas. Tapi yang tak berapa terjejas ini, dia mengambil kesempatan ini sebab terdapat excess cash, excess capital. Jadi excess capital ni nak buat apa? Nak belanja sangat pun tak boleh. Nak pergi travel sangat pun tak boleh. Jadi digunakan untuk invest. Begitu juga dengan persekitaran low interest rates. Low interest rates ni, kita dah, kalau di US dah nak sampai zero. Jadi maksudnya dengan lambakan duit yang banyak, kemudian low interest rates, okey, jadi masyarakat sebenarnya, people sebenarnya investing heavily, too much money chasing assets. Duit yang banyak ini mengejar assets. Apa-apa asset pun boleh. Cakap kripto pun kita boleh beli. Kalau cakap pasal saham pun, saham GameStop yang nak bankrupt pun kita beli. Kalau nak cakap Dogecoin yang kita pun tak tahu apa kegunaan dia pun orang beli. Barang-barang antiques pun naik harga. Perumahan pun naik harga. Sebab apa? There's too much money flooded in the market. Alright? So basically, bagi saya keadaan ini ialah keadaan very, very greedy. Bagi saya, this is a very, very greedy. Sebab benda-benda yang tak ada nilai fundamental juga turut naik dengan tingginya. Jadi this is somehow, dalam pasaran saham saya tak nampak sangat bubble tu, sebab dia backed by business, dan this business all generate incomes and generate profits. Tapi dalam perkara-perkara lain, especially dalam cryptocurrency, dalam exotic punya assets, okay, dalam housing, I can see the bubbles lah. Kalau saya nak jadi critical, meaning saya akan nampak bubbles. Dan
bubble tu saya tak nampak sangat dalam pasaran saham, walaupun ada macam saya beritahu tadi, GameStop, okay, AMC stock, yang semua company-company yang nak bankrupt ni naik kan. Jadi we can see the bubbles popping here and there. Sampai bilakah easy money ni, low interest rate, stimulus, moratorium, okay, boleh bertahan? Actually, saya rasa by the end of the year, okay, selepas vaksin punya program berjalan, okay, dan unemployment sudah berkurangan, at that time saya rasa kita akan dapat, meaning government akan stop moratorium, okay, government akan stop printing money, okay, stimulus, there's no more stimulus, okay, at that time things are gonna turn around real fast and furious, okay. It's gonna be really hard at that time apabila interest start dinaikkan. Sebab bila interest start dinaikkan, kebanyakan investor akan start exit the position sebab dia nak cover balik, sebab interest rate akan naik, jadi sebab asset price ni dah tak boleh naik lagi sebab dia dah too high. Jadi dengan pinjaman ataupun interest yang dah start naik, jadi they have to cash out. At that time there's gonna be a real blood on the street. Adakah dia nak sampai sekarang? Saya tak rasa. I don't think that is happening now, but sedikit sebanyak we can see that market are quite nervous, okay, dan kita boleh tengok dalam 10-year treasury yield, dan 5-year treasury yield semua sedang naik, okay. Itu menunjukkan market nervous dalam pasaran. Dia ada mechanics di belakangnya kenapa dia naik, okay. Mungkin saya boleh explain dalam video yang akan datang, tapi that's about it. Things gonna start turn around. Maybe bukan sekarang. Kalau kita tengok a few weeks ini, kita nampak market membuat sell off disebabkan treasury yield yang naik. Adakah market akan terus boleh jatuh? Saya tak tahu answer dia. I don't know the answer. Tapi kalau ikut indikator yang kita ada daripada treasury yield, okay, looks like we gonna have more downwards pressure. Tapi kita jangan lupa bahawa central bank masih tetap support market dengan easy money, okay. But stimulus 1.9 trilion di US akan start mungkin diluluskan dalam masa terdekat ini, so things boleh keep turning back balik lah. So I don't know, saya tak tahu. Tapi kalau bagi saya, the answer to the question sama ada kita dalam greedy ataupun kita dalam fearful, bagi saya kita dalam keadaan yang greedy. Dan bila dalam keadaan greedy ni, we should be fearful. Tapi bolehkah market keep on continue greedy and become more greedy? The answer is yes, masih boleh. So that's where kita perlu timbang, kita perlu timbang. Bagi saya, it's better for us to play it cautiously, sebab things can turn around very quick. Things can turn around very fast. So yes, bagi saya sekarang ini kita berada dalam keadaan greedy lah. We should be fearful lah. We should be fearful. Sell off yang berlaku 2-3 hari ini ataupun 2-3 minggu ini, sama ada dia berterusan, I cannot say for sure, saya tak tahu. Dan dia sebenarnya bergantung juga kepada kita punya investment horizon. If you are short term trader, yes, we gonna get spooked by the sell off. But if we have a long term punya vision, dan company yang saham-saham yang kita beli ialah saham-saham yang good dari sudut fundamental dan good dari sudut bisnes dan mempunyai potensi yang baik di masa hadapan,
we shouldn't be worried too much about what is happening now. Alright, so that's about it perkongsian saya pada kali ini. Alright, so saya harap perkongsian pada kali ini bermanfaat, dan bagi kawan-kawan yang berhasrat untuk berdagang dalam saham global, boleh menghubungi saya. Okey, saya menggunakan beberapa platform untuk berdagang saham global dengan kos yang minimum. Okey, jadi mungkin tuan-tuan yang berminat untuk start boleh menghubungi saya. InsyaAllah saya akan tunjukkan apakah platform yang saya gunakan. Alright, dan again, saya bukan financial advisor. Apa yang saya kongsi ini adalah sebagai seorang YouTuber yang suka bersembang dengan tuan-tuan. Okey, dengan harapan tuan-tuan mendapat manfaat. Sekian, kita jumpa dalam video yang akan datang. Assalamualaikum.